Lourdes ha hemiarirõ hérava Pauli. Ha pe sãmbyhyharakuéra peiméva, mbo'ehára Facultad Politécnica pegua, temimbo'ekuéra ha opavavete ñandeatýva. Hasyve chéve ko'ág̃a añe'ẽ hag̃ua, ahechávo ko mba'e porãite ojapo va'ekue. Ha ápe mbo'ehára Emilce he'i chéve, Ndéngo reiko jepi hendive, pejokuaa aréma, ha ikatútako eg̃uahẽ pe pyharépe ha ehendukami chupe ne remiandu. Ha péape aju ajapo ko'ág̃a. Che oĩháicha heta pende apytépe, aikuaa Rubén Morel-pe are guive. Ha peteĩ mba'e guaraníme che ha'ekuaáva hese ñepyrũrãme pe arandu ára, pe mba'e kuaasete oĩha ha pe andu. Guaraníme arandu ha'e pe ikatupyryvéva, pe oikuaavéva. Hetave mba'e ombyaty va'ekue. Oĩ heta iñaranduséva, ha chérõ g̃uarã Rubén iñarandúma. Che chemandu'a aha va'ekue amoite indi umi ñande ypykuéra, guarani, maka ha mba'e umi rupi ijatyhápe. Ha peteĩ pyhare ro'yeterei ha oĩ hikuái ha'ekuéra okápe. Ha jepémo ro'y, ha'ekuéra ndaisapatúi, ndaijaói, nahembi'úi. Ha añemboja che ha ame'ẽvo peteĩ mba'e oguerahamíva chupekuéra, oĩ peteĩ karai tujami. Ha añemoĩ porãsékuri hendive, ha ha'e chupe, Ajépa ko ne arandu, ha che. Ha he'i chéve, Nahániri, aiko hína hapykuéri, chéko che mba'ekuaamínte, aiko hína pe arandu rapykuéri. Ha pévante amoĩse pe añe'ẽvo Rubén Morel rehe, mba'éichapa heta oiko rire, heta ombyaty rire og̃uahẽ amoite ijyvatevehápe. Ombyaty umi mba'e ha oiko chugui pe guaraníme hérava arandu. Che pe amomba'eguasu heta oĩ ñane retãme ohupytyséva umi mba'e, ha heta hetaiterei oĩ ndohupytymo'ãiva. Che aiko heta henda rupi, ahecha mitã, ahecha kakuaapyre, ahecha karai itujamivéva, kuñakarai itujamivéva, imoñymivéva, ha nomoñe'ẽi, ndikatúi ojapo peẽ pejapóva. Ndikatúi